akatyi akaseli, enza exactly lento yenziwa nguYobi. Abahlobo abanjalo ungabafumana phi? Ungabafumana phi abahlobo abazimisela ukuthi kwimeko yakho bafuna uku-understanda, bafuna ukungena nawe bakukhombise uba sinawe kule meko ubusuku nemini. La madoda ayinoYobi emkhombisa uba anayo uYobi. Yinto engaqhelekanga le, yinto engafane yenzeke. Esi story sibaluleke kakhulu, isitory sikaYobi, but sibheke icala elinye, asilibheki eli cala labangani bakhe. And xa silibheka icala labangani bakhe silibheka silijaja ukuba abantu abaninzi abayazi into ethethwe ngabangani bakaYobi, abanawucacisa banzi ngabangani bakaYobi. So la madoda la abonise enye into enzima ejule ngeyona ndlela endithi xa ndiyicinga ndiqonda uba abahlobo abanje ndiyabaswela empilweni yam, ndiyabafuna empilweni yam abahlobo abafana la madoda. So ke ngoku la madoda xa efika amlindile wade wathetha. Ekuqaleni kwakhe ukuthetha aza kwafumanisa uba nakufuneka athethe, but esiza nje la madoda ezingqondweni zabo nakwi-information